Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, ko e ʻImanuela ʻoku ne ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu ki he faifekau pea mo haʻa fakaʻolunga Tonga. Fakatapu atu ki he fānau ʻa houʻeiki. Pea ʻoku ou kole ke aʻu atu ʻa e tala fakatapu ni ki he ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku totonu ke fakatapua. ʻA e talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. ʻA taha pea mo ʻoku ʻa e faingamālie ko eni ke hūfanga atu ʻi he tala kakato ʻo e lotu pea mo e fonua. ʻA taha pea mo ʻoku ke u fakahoko atu fakafofongaʻi e faifekau ʻa e talitali lelei, talitali fiefia kiate koe ʻoku ke meʻa mai ki heʻetau polokalama ako Tohi Tapu angamaheni, ʻa ia ʻoku fakahoko atu ʻe he Siasi ʻAhofitu Teuteu atu ki he Hāʻeleʻanga Ua mai ʻa e ʻEiki. ʻOku hounga moʻoni kiate kimaua ʻa e tuku mai hao taimi pea mo e faingamālie ke tau ʻinasi fakataha ʻi he folofola ʻoku ʻamanaki ke vahevahe ʻi he houa ko eni. Mau lotu pea mo e fakaʻamu, tuku ke hoko ʻa e folofola ʻoku ʻamanaki ke vahevahe ko ha tāpuaki ia ʻi he pilikimi ʻoku tau fai. ʻOku ou ʻikai fetuʻunga e faingamālie ke u talitali lelei ʻa e tangataʻeiki faifekau, Pelikani ʻEsau, fakamālō ʻi he tukuange hao taimi mo e faingamālie ke lava ke ta kau fakataha ai ʻi hono vahevahe ʻa e folofola ʻo e uike ni. Lotu pea mo e fakaʻamu, ʻEiki ke ne tāpuekina koe, pehē foki kiate au, pea mo e folofola ʻamanaki ke fai hano vahevahe ʻi he houa ni. Pea ʻoku ou ʻoatu e kole fakamolemole kiate kimoutolu, kapau ʻe ʻi ai ha fakafōtunga heʻikai hoa pea mo taau pea mo fakakaukau, kole pē ke ma hūfanga atu ʻi he lotu lelei hotau ʻEiki. Ko e kimuʻa pē ke kamata e ngāueʻanga e houa ko eni, tuku pē muʻa ke fai ha lotu ke kamata ʻaki, ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko koe ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani. Fakalea ʻa kimaua, tangataʻeiki faifekau, pehē foki kiate au, ke hoko e ngaahi fakakaukau te ma fevahevaheʻaki mo e folofola, ko ha tāpuaki ia ki he kāinga fanongo, kae pehē foki kiate kimaua. Tāpuekina kinautolu ʻoku nau meʻa mai, pea ke fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi tōnounou, ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou lau ko e tāpuaki mo e faingamālie, ʻa e faingamālie ko eni ke kau fakataha pea mo e faifekau ʻi hono fetalanoaʻaki mo e vahevahe ʻa e folofola ʻo e uike ni. Lēsoni 12 ʻoku pehē, ko e lotu ʻe ʻikai ʻaupito ngata. Worship that never ends. ʻE? Ko ʻetau veesi tefito, ʻoku toʻo ia mei he tohi ko ē ʻa Saame 104 veesi 33. Pehē hono fakalea, te u hiva kia Sihova ʻi heʻeku kei moʻui. Te u hiva fakamālō ki hoku ʻOtua ʻi he lolotonga ʻo ʻeku moʻui. Sai, te ma toki fakaloloto atu mo e fekau, fekauʻaki pea mo e veesi tefito, pea mo e taumuʻa ko ē ʻo e ʻaho ni, ʻo e uike ni, ko e lotu ʻe ʻikai ngata. Ka ko e Saame ko eni, fakatokangaʻi e Saame, ko e foʻi lea ko ē ko e te u, fakapālangi I, ʻoku singular, ʻoku ʻuhinga eni individual, ʻoku ʻuhinga personal, ē? ʻA ia, ko e talanoa ʻo e Saame, te u hiva kia Sihova ʻi heʻeku kei moʻui. Te u fakamālō ki hoku ʻOtua ʻi he lolotonga ʻo ʻeku moʻui. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he personal ʻa e fakakaukau ko eni, ka ʻoku tau toe kau fakataha pē ko e siasi, ko e fāmili, ʻi he lotu pe ko e worship fakataha. ʻA ia ʻoku poupou mai ki ai ʻa Saame 111 pea mo e veesi ʻuluaki ʻoku pehē, ko e fakataha ʻo e angatonu. Ko e taimi ʻoku fakatahataha ai e kakai, ʻa e kakai angatonu, pe ko e kāinga ko e Kalisitiane, ke nau lotu ko ē ki he ʻOtua, pe ko ʻenau worship ki he ʻOtua. Ko e fehuʻi leva ʻoku ʻomai he Saame 116 veesi 12. Ko e hā te u ʻatu kia Sihova, koeʻuhi ko ʻene ngaahi meʻaʻofa kotoa pē kiate au? Ko e tali ki he fehuʻi ʻa e Saame ko eni, ʻoku nounou pē ia. Ke līʻoa e moʻui, pea ke faitotonu ki he ʻOtua. ʻIkai ngata ai, ke fakahoungaʻi ʻi he tōnunga mai ʻa e ʻOtua kia koe pea mo au. Sai, ko ʻetau lotu leva pe ko e worship ko eni ʻoku talanoa ki ai e uike ni, kuo pau ke haʻu ia mei he loto. Pau ke haʻu ia mei he ʻatamai, ko ʻetau talanoa ko ē ki he loto, pe ko e fakakaukau ʻatamai. Pau ke haʻu mei ai ʻa e makatuʻunga ko e worship. ʻOku ʻi ai e foʻi lea fakapapālangi ko e emanate. ʻA ia ko e emanate ko e ʻuhinga, ko ha faʻahinga come out from the source. ʻA ia ko ʻetau worship ʻoku fiemaʻu ia, ko e tupuʻanga ko ē ʻetau worship, ko ʻetau lotu fakafetaʻi, ko e fakatupunga mei hotau loto. ʻOku ʻikai ko hano fakamālohiʻi kitautolu ke tau lotu pe hū ki he ʻOtua, pe ko hono fakakounaʻi kitautolu, pe ko ha meʻa tukufakaholo, ko ha meʻa angamaheni, ʻikai. ʻOku fiemaʻu ko ʻetau worship ko eni, tau talanoa ki ai he uike ni, ko e meʻa ʻoku haʻu mei he loto, ʻa e houngaʻia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua. Sai, pea hanga leva he ngaahi Saame ʻo e uike ni ʻo akoʻi kitautolu ki he ngaahi founga ko ē ke tau lotu fakafetaʻi ai, ʻo fakatatau mo e meʻa ʻoku ʻamanaki mai he ʻOtua kiate kitautolu. Ko e kiʻi fakakaukau ia talateu ʻo e lēsoni, ka te ma toki fakaloloto atu mo e faifekau ʻi he hoko atu ʻo e fakakaukau ʻo e uike ni. Faifekau, ʻoku ʻatā pē ke ke tānaki mai ha ngaahi meʻa mei he talateu mo e fakakaukau kuo ʻosi ʻi he lolotonga ʻeta lele atu ko eni. Ka ko e ʻaho Sāpate eni, ʻaho ʻuluaki eni. ʻOku pehē fakakaukau ʻaho Sāpate, hiki hake homou nima ʻi he fale tapu. Lift up your hands in the sanctuary. Kātaki faifekau, ka ke talanoa mai ange ki he fakafetaʻi ʻoku lēkooti ʻi he tohi ko ia ʻa Saame 134. Mālō. Hūfanga atu pē muʻa he tala fakatapu pea u fakamalumalu atu ai ʻa ia kuo ʻosi hono aofaki. Kae ʻatā moʻoku ke u kau atu ki he vahevahe pe tākiekina ʻo e folofola ako ko ē ʻo e uike ko eni. Fakamālō foki ki he ʻEletā he tataki mai kitautolu he ngaahi fakakaukau. Hono tākiekina ʻo e ngaahi moʻoniʻi meʻa ʻo e folofola ke ne hiki ai hotau laumālie ʻi heʻetau fakafeangai ʻoku fai he moʻui ko eni. ʻOku mahuʻingaʻia lahi ʻaupito ʻaupito he fehuʻi. He ko e fokotuʻu e fehuʻi ʻo fakatatau pea mo e kaveinga ko ē ʻaho Sāpate ke hiki hake homou nima he fale tapu. ʻOku talanoa pē ena ko tautolu ko eni ko ē ʻoku tau angamaheni ko ē heʻetau lotu. Very traditional people ko ē heʻetau lotu. Tau tefito ʻatautolu Tonga, ē? ʻOku ʻikai ke tau ongoʻi comfortable tautolu ia heʻetau fai ko ē lotu. ʻOku tautolu ʻosi taha fitu. ʻOku ʻikai ke tau ongoʻi tautolu ia ʻoku tau comfortable heʻetau lotu pea hiki hotau nima. Ka ʻi ai ha kakai pehē ia he taimi lahi he lotu, ʻoku tau hangē ʻoku tau kiʻi muhumuhu tautolu ia, hangē ʻoku tau kiʻi siosiofi ia tautolu. Pea hangē ʻoku ʻikai ke tau ongoʻi tautolu ʻoku tau tauʻatāina. Ka ʻoku mahuʻingaʻia au he fakakaukau, hangē ko e fehuʻi ʻoku ke ʻomai kiate au ʻEletā ʻi he houa ni. Te u lau atu pē ʻa e tohi ko ē ʻa Saame 134, ko e kiʻi Saame nounou ia. Ke makatuʻunga mei ai e foʻi fakakaukau ko ē ʻoku ne ke hiki hake hotau nima he fakafetaʻi. ʻOku pehē ni hono lau. Ko eni mou fakafetaʻi kia Sihova, ʻa kimoutolu kotoa pē ko e kau tamaioʻeiki ʻa Sihova. ʻOku mou tuʻu ʻi he pō ʻi he fale ʻo Sihova, hiki hake homou nima ʻi he fale tapu. Mou fakafetaʻi kia Sihova, ke tāpuaki koe mei Saione ʻe Sihova, ʻa ia ʻoku ne ngaohi ʻa e langi mo māmani. ʻOku ʻi ai e foʻi fakakaukau kehekehe heni ʻe tolu ʻoku ou loto ke u talanoa ki ai. He ko e fakakaukau ia ʻo e fakafetaʻi. ʻA ia ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e lēsoni ko eni ʻo e ʻaho ʻuluaki, ʻaho Sāpate. ʻUluaki, ko e faʻahinga fakafetaʻi ko ē ʻoku fiemaʻu ke tau fai. Ko hono ua, ko e ʻuhinga ko ē ʻoku tau fakafetaʻi ai. Pea ko hono tolu leva, ʻoku haʻu ia pea mei fē. Ko e fakakaukau eni, ʻoku ou loto ke kiʻi taki kitautolu. Ko e ʻuhinga ko e poleʻi ko eni ʻo e moʻui ke tau fakafetaʻi kia Sihova he hiki hotau nima. Talanoa mālie ʻoku fai ko ē he tohi ʻa Levitiko. Tohi ko ē ʻa Levitiko, ʻoku talanoa ʻe Levitiko e ngaahi tuʻunga kehekehe ko ē ʻo e feilaulau. ʻOku ʻi ai e feilaulau fakalelei, ʻoku ʻi ai e feilaulau fakamelino, ʻoku ʻi ai e feilaulau ʻo e angahala. Pea ko e talanoa ko ē ʻo e feilaulau ʻi he tohi ʻa Levitiko hono akoʻi ʻe he ʻOtua e fānau ʻa ʻIsileli, pea kia Mōsese pea mo ʻene fānau ko e kau taulaʻeiki. Pea ko e taimi ʻoku fakahoko ai e feilaulau, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ui ko e toʻo ʻo e kakano pe ko e sino, pe ko e alanga ʻo e monumanu feilaulau, pe ko e sipi, pe ko e kosi. ʻOku toʻo ia pea ngāueʻaki leva hono fakamatalaʻi, ko e tāʻaloʻalo he fale fehikitaki. ʻA ia ko e taimi ʻoku toʻo ai ko ē ʻo e alanga ko ē sipi, pea ʻoku tāʻaloʻalo ʻaki ia ʻe he taulaʻeiki he fale fehikitaki, ke hōifua mai ki ai e ʻOtua. Naʻa ku lave ki he meʻa ʻe tolu te u talanoa ki ai. ʻUluaki ko e faʻahinga e fakafetaʻi. Pea ko e ʻuhinga lahi ia naʻe fekau ai ʻe he ʻOtua ʻĒlone, pea mo hono ngaahi foha he taimi ʻo e feilaulau, ke nau fai e tāʻaloʻalo. Koeʻuhi ko ʻenau fakafetaʻi ia ki he ʻOtua. Pea kapau te ke tāʻaloʻalo ho nima, heʻikai ko ho nima pē ʻe ngāue. Ka ʻoku tuku ki ai mo hoʻo tokanga. Ke fakahōhōʻiaʻi ʻa e meʻa ko ē ʻoku ʻave ki ai e fakafetaʻi. ʻUhinga ko ē ʻoku fai ai e fakafetaʻi. Ko e haʻu mai ko ē he tohi Teutalōnome. Ko e ʻamanaki eni ke hū e fānau ʻa ʻIsileli ki he fonua e talaʻofa. Talaange ʻe Mōsese. Ko e taʻu eni hono 40 eni, talaange ʻe Mōsese. ʻOua naʻa teitei ʻi ai ha taimi kuo mou fakakaukau ʻoku mou māʻoniʻoni, koeʻuhi kuo mou hao ki he fonua talaʻofa. Ka ko e ʻofa mo e kelesi fai meesi pē ia ʻa e ʻOtua. Ko e fanongo, tā ko e ʻuhinga ʻoku totonu ke tau fakafetaʻi ai. ʻOku ʻikai ke tau fakafetaʻi koeʻuhi ko ʻetau lelei. ʻOku ʻikai ko ʻetau fakafetaʻi koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tau maʻu. ʻOku tala mai, ko ʻetau fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻofa fai meesi ʻa e ʻOtua. ʻOku mālie ia he akonaki ko e konga ko eni ko e Saame 134. ʻOku ʻikai ke toe kehekehe ʻa e fakakaukau ko e fakafetaʻi ko ia, mo e fekau ko ē ʻe he ʻOtua ʻa Mōsese ke tāpuakiʻi e fānau ʻa ʻIsileli ʻi Nōmipa vahe 6. Te u lau pē veesi 24 ke fakaʻosi ko e vahe. ʻOku pehē ni hano lau, Nōmipa vahe 6. Ke ke lea kia ʻĒlone mo hono ngaahi foha ʻo ke pehē, ʻE pehē hoʻomou tāpuakiʻi e fānau ʻa ʻIsileli, pea te mou pehē kiate kinautolu, Ke fakamonūʻia koe ʻe Sihova ʻo tauhi koe, ke tuku ʻe Sihova ke ulo hono fofonga kiate koe, ʻo ne ʻaloʻofa kiate koe, ke hiki hake ʻe Sihova hono fofonga kiate koe, ʻo tuku ʻa e fiemālie kiate koe. Tā ko e meʻa ʻoku totonu ai ke tau fakafetaʻi. He ʻoku tuku ʻe Sihova hono fofonga kiate kitautolu. Pea ʻoku vivili e tangata tohi Saame ʻo tala mai, ʻA kimoutolu ʻoku ʻi Saione. ʻOku ʻikai ko ʻetau ō ki Saione ʻo kū nima pē ʻo mohe. Ko ʻetau ʻi Saione ke hiki hotau leʻo he fakafetaʻi. Ko e ʻuhinga ʻoku tau fakafetaʻi ai he kuo tāpuakiʻi kitautolu ʻe he ʻOtua. Pea ko e tāpuaki ko ia, ʻoku haʻu tāfataha pē ia, koeʻuhi ko ʻene fai meesi, pea mo ʻene ʻaloʻofa. ʻOku fakalahi ʻa e konga ko ia e lēsoni he ʻo fakakaukau. Kae hoko atu muʻa e ʻEletā. ʻI fakamatala mai ange ki he kakai, ʻoku nau hū mo lotu ki he ʻOtua. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, ʻe hono kamataʻi mai e fakakaukau ko eni ʻi he Saame 134. ʻOku ʻi ai e ngaahi Saame eni ʻoku ʻomai ke taki ki ai ʻa e tali e fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai. He ko e Saame ʻuluaki ko e Saame 18, pea mo e veesi ko ia hono ʻuluaki. Ko e Saame 18, mou meaʻi ko e Saame ʻa Tēvita. Pea ko Tēvita ko e sevāniti ʻa e ʻOtua. Pea naʻe faʻu e Saame ko eni hili hono fakahaofi ia ʻe Sihova mei hono fili, pea ʻikai ngata ai pea mei he nima ko Saula. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē, Te u ʻofa kiate koe, ʻe Sihova, ko ʻeku mālohi. Ko hono ua, ko e tohi ko ia Saame 113 pea mo e veesi ʻuluaki. Manatuʻi ko e fehuʻi, ko fē, ko e hā ki he kakai ko ē ʻoku nau hū mo lotu ki he ʻOtua. Saame 113 veesi ʻuluaki, ʻa ia ko e fakakaukau eni hono ua, ko e niʻihi eni ʻoku nau lotu mo hū ki he ʻOtua, ʻa kinautolu ko ē ʻoku tauhi kia Sihova. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē, Mou fakamālō kia Sihova, fakamālō ʻa kimoutolu ko e kau tamaioʻeiki ʻa Sihova. Fakamālō ki he huafa ʻo Sihova. Toe tala mai pē Saame 135 veesi ʻuluaki mo e veesi ua. Mou fakamālō kia Sihova. Mou fakamālō ki he huafa ʻo Sihova. Fakamālō kiate ia ʻa kimoutolu kau tamaioʻeiki ʻa Sihova. Veesi ua, ʻa kimoutolu ʻoku tuʻu ʻi he fale ʻo Sihova, ʻi he ngaahi lotoʻā ʻo e fale ʻo hotau ʻOtua. Sai, mahalo ʻoku te tau, ko hono lau e ngaahi veesi ko eni pea tau fakakaukau, ko fē nai ʻa e kulupu ko eni ʻoku tau kau ki ai, ke tau kau he hū pea mo e fakafetaʻi ki he ʻOtua. Ko e lave ko eni ko e veesi ua, ʻa kimoutolu ʻoku tuʻu ʻi he fale ʻo Sihova. Kapau te ke maʻu ha faingamālie pea ke lau e tohi ko ē ʻUluaki Fakamatala Meʻa Hokohoko vahe 9. Ka ʻoku talanoa eni fakamatala ki he lakanga ko eni ko e kau Līvai ʻenau hoko ko e leʻo matapā he fale ʻo Sihova. Tala mai naʻa nau tuʻu he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo e fale, ʻa e tonga mo e tokelau, hahake pea mo e hihifo, ʻo nau leʻo ʻi he matapā ʻi he ʻaho pea mo e pō. Manatuʻi e fehuʻi ko ē naʻe ʻomai, ko kinautolu eni naʻa nau ngāue ki he ʻOtua, ko e kau tamaioʻeiki eni ʻa e ʻOtua, ʻoku tala mai, ke nau hū pea mo fakamālō ki he ʻOtua. ʻA ia ko e Saame ko eni, 134 veesi 2 naʻe lave ki ai e faifekau, ko e ui eni ki he kau Līvai, ke hiki hake honau nima ʻo fakafetaʻi ki he ʻOtua. Sai, ko e tali ko ē ki he fehuʻi, Ko e kakai ʻoku nau hū mo lotu ki he ʻOtua, ko e kakai ʻoku nau ngāue ʻi he temipale ʻo e ʻOtua. Naʻe lave ki ai e faifekau he veesi ʻuluaki pea mo e veesi 2. ʻA ia ko hono ʻomai ko ē ke toe fakalea ke toe mahino ange, ki he lea ko ē ʻo e ʻaho ni pe ke mahino kia koe pea mo au. Ko kitautolu eni ʻoku tau maʻu lakanga he siasi. Ko e niʻihi eni ʻoku ʻi ai honau fatongia he siasi, ʻoku tala mai, ke mou fakafetaʻi ki he ʻOtua. Fakamālō ki he ʻOtua, ʻa kimoutolu, ʻa e kau tamaioʻeiki, ʻoku mou ngāue ʻi he fale ʻo Sihova. Pea ko hono ua leva, 113 pea mo e veesi ʻuluaki, all who serve the Lord, ʻoku fiemaʻu ke nau fakamālō pea mo fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻA ia ko e, hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai ʻanenai ʻe faifekau, pea mo e ʻulu ko ia ʻo e ʻaho ko eni, pea naʻa ke siʻi lave pē ki ai, ʻoku ʻikai ko e lahi taha foki ʻetau sio ko ē ki he lotu mo e himi fakafetaʻi, ko e nima pē ʻoku ngāueʻaki, hiki e faʻahinga niʻihi, pea taʻataʻalo e faʻahinga niʻihi. Ka ʻoku ʻomai e fakakaukau ko eni, ʻoku ʻikai ko e ʻoua ʻe ngata pē hotau nima he fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻAi ke kau mo hotau vaʻe, ʻai ke kau mo hotau ngutu, hūfanga he fakatapu, ʻai ke kau mo hotau mata, ʻai ke kau kotoa konga hotau sino he fakafetaʻi ki he ʻOtua. ʻI ai pē ʻa e ngaahi fatongia, ngaahi kongokonga ʻo e sino, te u toki lave ki ai ʻamui ange heʻeta lave lēsoni, ʻoku fiemaʻu ia kotoa hotau sino mo ʻetau moʻui ke tau fakafetaʻi ki he ʻOtua. He ko e neongo kotoa kapau ʻe fakafetaʻi kotoa ʻetau moʻui mo e kotoa hotau sino, houa ʻe 24, ʻaho ʻe fitu houa ʻe 24, he ʻikai pē feʻunga ia ke fakatataua pe fakahoungaʻi ia ki he meʻa kuo hanga he ʻOtua ʻo fai maʻa kitautolu. Mahalo ko e kiʻi fakalavelave atu pē ia faifekau ki he fehuʻi naʻa ke hanga ʻo ʻomai, ka ke toki tānaki mai pē, kapau ʻoku ʻi ai ha fakakaukau. Kae kehe ka ta hoko mai ki he ʻaho Mōnite, pehē fakakaukau ʻaho Mōnite, hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou. Sing to the Lord a new song. Kātaki faifekau ka ke talanoa mai ange ki he fekau ke hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻaki ʻa e hiva ʻoku foʻou. Mālō. Mālō ʻaupito ʻEletā e fakakaukau ko ia. Pea ko e tānaki atu pē ki he fakakaukau ko ē naʻa ta ʻosi talanoa ki ai he ʻaho ʻuluaki. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ke hiki homou nima he fakafetaʻi, hē? ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga pē ko e haʻu pē ʻo hiki nima, haleluia. Ka ʻoku meimei ke ʻuhinga, hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, ko e ʻomai, ko e ʻomai e fakafetaʻi. ʻA ia ko e kakato ē ʻo e moʻui. Ko ʻete haʻu ki he ʻOtua, ʻoku te haʻu ʻo ʻomai e fakafetaʻi. Ke u aʻu ki he fakakaukau ko eni ʻaho ni, ʻi he ʻaho Mōnite, ʻoku fokotuʻu ai, pe ko e fakakaukau mālie eni, tala mai, hiva. Hiva ki he ʻOtua ʻaki e hiva foʻou. Mahalo ko e ngaahi hiva ko ē ʻoku tau manako ke tau hivaʻi hotau ngaahi Saione, ngaahi hiva ko ē ʻoku tau ʻosi maʻu loto. Ko ʻetau ʻalu atu ki heʻetau hiva talitali, ko e Tisituleini ai pē, ko e fika 65 ai pē, ka fakaʻaiʻai pea mahalo pē ʻoku ʻuhinga lahi eni kiate kitautolu, ke tau haʻu ki Saione pea tau hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻaki e hiva foʻou. It's not necessary it's a brand new song te tau toki compose. Ka ʻoku ʻuhinga ia ke tau haʻu ki he ʻOtua, hangē pē ʻoku tau haʻu foʻou kiate ia he taimi kotoa pē ʻoku tau haʻu ai. ʻOku tau haʻu ai kiate ia. Te u kiʻi hanga ʻo ʻoatu e ngaahi veesi ko eni mei he Saame ko ē ʻo e ʻaho. Saame 33 veesi 3. Hiva kiate ia hiva foʻou. Tā ke mālie mo leʻo lahi. Ko ʻetau ō mai ko ē ki he lotu, ko ʻene fai ko ē lotu, ka ʻikai ke fakalaumālie e hiva. Ka ʻoku tākiekina. Ko te u ʻiloʻi au pe ko e fēfē fofonga, kapau ʻoku tau ongoʻi tolu, ʻoku tau taʻeoli, ʻoku tau fanongo fēfē e fofonga mai ko ē ʻa e ʻOtua. ʻOku talanoa pē ki ai e Saame 40 mo e veesi 3. Pea kuo ne ʻai ʻa e hiva foʻou ki hoku ngutu, ʻio, ʻa e fakafetaʻi ki hotau ʻOtua. ʻE mamata ki ai ʻa e tokolahi, pea manavahē, pea te nau falala kia Sihova. Ko e taimi ko ē ʻoku tau feinga, ʻoku fiemaʻu ke tau, ko e tala mai, pea te nau ʻai, pea te ne ʻai e hiva foʻou ki hotau ngutu. Ko e fakakaukau ko ē ʻoku ʻomai he tangata tohi Saame, ʻoku ʻikai ko ha meʻa ke toki tupu koso hake pē ʻi falelotu. Ko e meʻa kuo ʻosi teuteuʻi. Meʻa kuo ʻosi teuteuʻi. He ko ʻene tala mai ke tau hiva ke leʻo lahi pea ʻai ke mālie. ʻE taha, ʻikai ke ke haʻu koe ia ʻo toki ui atu pē ʻa Tomu mo Sione mo hai ke mou hiva, foʻi hiva pē naʻe toki fili atu, pea ʻe mālie. He ʻikai ke mālie tatau ia mo e toutou ako hiva. Ko e meʻa ʻoku tala mai ai, ko ʻene ʻai, ko e meʻa ko ē ʻoku ʻai kia kita, ko e meʻa ia ʻoku te ʻosi akoʻi ʻe kita mei he feituʻu. Ka ʻoku fakaʻaiʻai kitautolu he tangata tohi Saame, he tau haʻu ko ē ʻo fai e fakafetaʻi kia Sihova. Hangē ʻoku foʻou, ko ʻetau aʻusia ko ē ha meʻa foʻou, ʻoku kehe pē faʻahinga ʻatimosifia ʻoku tau ʻi ai. Manatuʻi ʻeku fuofua heka ko ē he vakapuna. Masiʻi ʻeku excited ko ē ke fai mo aʻu ʻo heka ki he vakapuna. Fiu taʻofi, ʻikai ke u lava mohe he pō ko ia. Ke fai mo aʻu ki he ʻaho ʻe taha kau heka he vakapuna. Ko e faʻahinga ongo ia ʻoku tala mai, ko ʻetau haʻu ko ē ki he ʻOtua, ʻi heʻetau fai e fakafetaʻi, ko e ongo, hangē pē ko e ongo ʻoku foʻou. Talanoa ki ai Saame 96 veesi ʻuluaki, hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou, hiva kia Sihova ʻa māmani kotoa pē. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻoku ʻomai he hiva ki he tangata. ʻOku fakamamafa e Saame he hiva. He ko e hiva, ko e faʻahinga fakakaukau ʻoku ne toʻo kotoa ʻete tokanga ʻatamai. Ki he lea ko ē ʻoku te fakahoʻata mai ko ē mei he hiva. Pea ʻikai ke ngata pē ai, ʻoku fanongo. Ko e pōpoaki ko ē ʻoku ʻoatu ko ē ko e hiva, ʻoku mālie pea ongo lelei ia ki he tangata. Pea ko e meʻa ʻoku tala mai ai he Saame, hiva, he ʻe fanongo ki ai ʻa māmani kotoa. Saame 114 veesi 9, ʻE ʻOtua, te u hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou kiate koe, te u hiva fakamālō kiate koe ʻaki ʻa e saliteli mo e meʻa faiva, mo e filo ʻe 10. ʻOku ʻi ai foki ʻetau ngaahi tui kehekehe pē heʻetau fakahoko ko ē lotu. Mo e faʻahinga ia ʻoku ʻikai ke nau saiʻia nautolu he hiva tā meʻa, meʻalea. Mo e faʻahinga ia ʻoku nau saiʻia nautolu he hiva usu. Mo e faʻahinga ia ko e hiva leʻo pē. Mo e faʻahinga ia ʻoku nau, ka fakaʻaiʻai tautolu. ʻA ia ko e meʻa mahuʻinga taha heni heʻetau haʻu kia Sihova. ʻUluaki ʻoku tau haʻu mateuteu. He ko e meʻa kuo ʻosi ʻai ia kiate kitautolu. Ko ʻete haʻu ko ē mo e meʻa ko ē ʻoku te ʻosi mateuteu ko ē ki Saione ʻo ʻoange kia Sihova, ʻoku ofo e kau fanongo, ʻoku mālie kiate kinautolu, hangē pē ha meʻa foʻou. Fakaʻosi ʻo e ngaahi veesi ko loto ke lau ko Saame 149 veesi ʻuluaki. Mou fakamālō kia Sihova, hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou, mo e fakamālō kiate ia ʻi he fakataha ʻo e kakai māʻoniʻoni. ʻE tā ko e, this is the totality of worship. Ko e lotu eni. Hiva, fakafetaʻi, fakamālō. Pea ko e taimi ko ē ʻoku tau akoʻi ai ko ē ke tau ʻoatu e ngaahi hiva, ʻoku hangē pē ʻoku foʻou, ʻoku na pangapanga mālie ki he fanongo, pea ʻoku hohoi ki ai e loto, pea ʻoku ongo leva ʻa e akonaki ko ē ʻoku akonaki ko ē. Kae kehe, ʻoku ʻoatu e fakakaukau ʻEletā. Toe ʻi ai nai ha fakakaukau ki he hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua, ʻaki e ngaahi hiva ʻoku foʻou? ʻAi, mālō ʻaupito, ʻe Faifekau, pea ʻoku mālie ʻaupito e anga hoʻo fakamatala mo hoʻo kamata mai e fakakaukau ko eni ki he hiva foʻou. ʻA ia kapau ʻoku ʻi ai e hiva foʻou, tā ʻoku ʻi ai e hiva motuʻa, ē? Pea ko e hā leva e meʻa ʻoku hoko ki he hiva motuʻa, ʻoku expire ia, ʻoku taʻeoli ia. ʻOku ʻi ai foki e ngaahi kau hiva ʻiloa ʻi māmani, ngaahi hiva fakaemāmani pē ia. Hangē ko ia ko e UB40, hangē ko Lucky Dube. Neongo e taʻu eni ʻe fiha ʻenau lekooti hanau ngaahi ʻalapama, ka toe ʻomai pē ʻa e tā ʻoku kei mālie pē ia, ē? Pea kapau naʻa nau kei hoko atu ko e taimi ko ē ʻoku tala mai ai hanau ngaahi foʻi hiva foʻou, ʻoku look forward e taha kotoa ke fai mo fanongo pe ʻe maʻu haʻane tatau he ngaahi foʻi hiva ko ia. Ka ko e tafaʻaki eni ʻe taha, ʻa e fakakaukau ko eni talanoa ki ai e ngaahi Saame ki he hiva foʻou mo e ngaahi tohi kehe pē ʻo e Tohi Tapu. ʻOku talanoa eni ia ki ha meʻa foʻou kuo hanga he ʻOtua ʻo fai maʻa ʻete moʻui. Tau fakatātā pē ko eni hangē pē ko ʻetau ō ki he lotu he Sāpate. Ko e Sāpate ko ʻetau ō atu pē ʻo talanoa pē meʻa tatau. Naʻa ku ʻalu ki he ngāue, pea u foki ki ʻapi ʻo hū ʻeku ngoue. Foʻi meʻa tatau pē he kotoa. Ka ʻoku ʻikai pē ʻi ai ha foʻi Sāpate ʻoku tau fetaulaki pē ha taha talamai, masiʻi, naʻe mana e ʻOtua kiate au lolotonga e uike, naʻe fai ʻe he ʻOtua e meʻa fakaofo. Ko e hiva foʻou ia ʻoku talanoa ki ai ʻa e Tohi Tapu. Ko ʻete faʻahinga aʻusia, ʻete experience ha faʻahinga vā foʻou pea mo e ʻOtua. Ko ʻete aʻusia ha faʻahinga tāpuaki foʻou kuo hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻomai meia kita. Pea ko e hiva foʻou ia ʻoku te haʻu ʻo vahevahe ki he kaungā fononga ʻi he uike ko ia. Kae kehe, te u ʻomai pē ʻa e ngaahi fakakaukau mei he tohi ko ena, ʻi he ngaahi tohi ko eni, tohi ko ia ʻa ʻAisea, vahe 42, konga loto ko ē vahe ko eni, veesi 10, 11, 12, 13. Ko e fakafetaʻi eni tatau mo ia ʻoku fai he Saame. ʻA ia ʻoku pehē veesi 10: Hiva kia Sihova ʻaki ʻa e hiva foʻou, pea mo hono fakamālō mei he ngataʻanga ʻo māmani, ʻakimoutolu ʻoku ʻalu hifo ki he tahi, pea mo ia kotoa pē ʻoku ʻi ai, ʻa e ngaahi motu mo e kakai ʻoku nofo ai. Fakakaukau pē naʻa ke hanga ʻo ʻomai ʻanenai, ʻoku toe hanga ʻe ʻAisea ʻo poupouʻi mai, ʻoku fiemaʻu ke tau hiva kia Sihova, tau fakafetaʻi kia Sihova ʻaki ʻa e hiva ʻoku foʻou. Tohi ko ia Fakahā vahe 5 pea mo e veesi hono 9. Mou ʻosi meaʻi pē talanoa ko eni he tohi Fakahā, ʻoku talanoa ki he tohi naʻe fakamaʻu ʻaki e meʻa fakamaʻu ʻe fitu. Pea naʻe ʻikai ha taha ia ʻe taau ke toʻo ʻa e meʻa fakamaʻu ko eni, ka ko e laione pē faʻahinga ʻo Siuta, pe ko e lami ko eni naʻe tāmateʻi, ʻa ia ko Sīsū Kalaisi. Ka kimuʻa ke u toe lave ki he tohi ko eni ki he vahe 5, ʻi he tohi ʻa Fakahā ʻoku ʻi ai pē mo e ngaahi hiva ai. ʻOku ʻikai ko e tohi pē ʻa Saame ʻoku ʻi ai e ngaahi hiva, ko e tohi ʻa Fakahā ʻoku ʻi ai e ngaahi hiva ai. Pea ko e hiva ʻuluaki ʻi he tohi ʻa Fakahā, ʻoku lēkooti he tohi ʻa Fakahā vahe 4 veesi 8. ʻA ia ko e hiva eni e meʻa moʻui ko ē ʻe fā. ʻOku pehē veesi 8: ʻOku ʻikai te nau mālōlō ʻi he ʻaho mo e pō, kae pehē, ʻOku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni, ʻoku māʻoniʻoni e ʻEiki, ko e ʻOtua Māfimafi. Ko e hiva ʻuluaki he tohi ko ē ʻa Fakahā. Ko e hiva hono ua ko ē he tohi ʻa Fakahā, ko e vahe tatau pē vahe 4, ka ko e veesi 11, ʻoku pehē: ʻOku taau mo koe ʻe ʻEiki, ke ke maʻu ʻa e fakaʻapaʻapa, mo e ongoongolelei, pea mo e māfimafi. Pea ko e aʻu mai leva eni ki he hiva ko eni hono tolu, ʻa eni he vahe 5 ko Fakahā, veesi 9 ki he veesi 12, ko e hiva eni. Pea ko e kau hiva ko eni, ko e meʻa moʻui eni ʻe fā, kau ai mo e mātuʻa ʻe toko 24, pea ʻikai ngata pē ʻi honau leʻo, ka hangē ko e meʻa naʻa ke lave ki ai Faifekau ʻanenai, ʻoku ngāueʻaki e meʻalea. Talamai, ʻoku nau ngāueʻaki e haʻape, pea ʻikai ngata ai, ʻoku nau toʻo pea mo e hina koula kuo pito ʻi he meʻa namu kakala. ʻA ia ko e lotu eni ʻa e kakai māʻoniʻoni. Ko nautolu ʻoku nau hiva, pea ko ʻenau hiva eni, veesi 9 ki he 12. Te u toʻo mai pē konga 9, ʻoku nau pehē: Pea naʻa nau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou, ʻo pehē, ʻOku taau mo koe ke toʻo ʻa e tohi, pea ke vete hono ngaahi meʻa fakamaʻu ʻo ia, he naʻe tāmateʻi koe, pea kuo ke huhuʻi ʻa e kakai ʻaki ho taʻataʻa ki he ʻOtua, mei he faʻahinga, mo e lea, mo e kakai, pea mo e puleʻanga kotoa pē. Ko e hiva foʻou eni, ko e hiva fakaofo eni. Pea ko e hiva laulōtaha eni, ʻenau hanga, ʻene lēkooti ʻo pehē, ʻA koe naʻe tāmateʻi, ʻa koe naʻa ke hanga huhuʻi ʻa māmani ʻaki ho taʻataʻa, ʻa e faʻahinga mo e lea mo e kakai mo e puleʻanga kotoa pē. Ko e taha ia hiva foʻou, pea ko e taha ia hiva mālie, ʻoku totonu ke tau hanga vahevahe ki he niʻihi kehe ʻa e hiva foʻou mo e hiva fakaofo ko eni. Te u hoko atu ki he tohi ko ia ʻa Fakahā vahe 14 pea mo e veesi 3, ko e toe taha eni e hiva ʻe taha. ʻA e hiva ko eni ʻoku lēkooti ʻa Fakahā ʻoku pehē: Pea naʻa nau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou ʻi he ʻao ʻo e nofoʻa fakaʻeiʻeiki, pea ʻi he ʻao ʻo e meʻa moʻui ʻe fā, pea mo e kau mātuʻa. Pea naʻe ʻikai ke faʻa ʻilo ʻe ha taha ʻa e hiva ko ia, ka ko e toko 144,000 naʻe huhuʻi mei māmani. Ko e hiva foʻou eni. Pea ko e hiva ko eni, ko e kakai eni kuo huhuʻi nautolu pea mei māmani. Ko e kakai eni kuo nau tali ʻa e pekia naʻe fai ʻe Kalaisi. Talamai ko ʻenau ʻi he Selusalema foʻou, te nau hiva ʻaki ʻa e hiva foʻou. Kapau ʻoku tau fie kau fakataha ʻi he hiva foʻou ko eni, ʻoku fiemaʻu ke tau tali ʻa e huhuʻi naʻe fai ʻe Kalaisi. ʻOku talamai, ʻoku ʻikai ke toe ha taha ia te ne hiva hiva ko eni, ka ko kinautolu pē kuo huhuʻi pea mei māmani. ʻA ia ko hono toe fakalea ko ē ke mahino ange, ko e hā e meʻa ʻoku ʻomai he hiva foʻou ko eni ʻoku ta talanoa ki ai faifekau. Ko ʻete hanga ʻo fakamatalaʻi, meʻa naʻa ku lave ki ai, ha faʻahinga aʻusia ʻi ha meʻa foʻou kuo hanga he ʻOtua ʻo fai maʻau pea mo au. ʻIkai ngata ai, ka ko ʻete aʻusia, pe ʻoku te ongoʻi ʻa e fiefia, ʻa e ʻi ai pe ko ʻete kau pea mo e ʻOtua. Ko e taha ia hiva foʻou ke te vahevahe. ʻIkai ngata ai, ka taimi ʻoku te maʻu ai e nonga mo e fiemālie, lolotonga ʻete fou ha faingataʻa. Ko e taha ia e ngaahi hiva. Pea ko e taha hiva hangē ko e lave ko eni ʻa Fakahā 14 veesi 3. Ko ʻete hanga ʻo ʻiloʻi, fakapapauʻi, naʻe pekia Kalaisi ʻo feilaulau pea ʻaʻau pea mo au. Kimuʻa ke ʻoatu kiate koe Tūsite, ʻa e fakakaukau ʻuluaki ʻaho Tūsite. ʻOku ʻi ai e kiʻi fehuʻi heni, ʻoku ʻomai ʻaho ko eni, pea ʻoku ou loto pē ke ʻomai kia koe faifekau pea pehē ki he kāinga fanongo, kia kitautolu kotoa. ʻOku pehē fehuʻi ko eni. Tau kiʻi fakaloloto ange, ngaahi ʻaho ko eni kuo situʻa mei ai, naʻe ʻi ai nai ha faʻahinga tāpuaki, pe ko ha faʻahinga meʻa foʻou fakaofo, kuo hanga he ʻOtua ʻo fai mo hoʻo moʻui. Pea kapau te u ʻoatu ha faingamālie he taimi ni, ke ke hanga ange ʻo hiki ha kiʻi foʻi hiva foʻou fekauʻaki pea mo e tāpuaki ko ia. Ko e hā nai e faʻahinga fakalea ʻo e hiva foʻou ko ia? Te ke hanga fakalea fēfē? Kae kehe, ko e fakatupu fakakaukau pē ʻoku tuku atu ke fakakaukau ki ai. Kae leva, mo e toenga atu e ʻaho ni ki he Sāpate, kuo ʻi ai ha kiʻi meʻa ʻoku ke fou mai ko e tāpuaki ko e ʻEiki. Fakakaukauʻi ha kiʻi hiva foʻou, ke ke talanoa pea ke vahevahe ʻaki ia ki he kāingalotu ʻi he Sāpate. Ka ta hoko atu muʻa ki he ʻaho Tūsite faifekau, ʻoku pehē hono fakalea. ʻE Sihova, ko hai ʻe nofo ʻi ho fale fehikitaki? Lord, who may abide in your tabernacle? Faifekau, ko hai ʻa e kakai ʻoku taau ke nau hū mo lotu ʻi he ʻao ko ia ʻo Sihova? Mālō. Mālō muʻa ʻEletā kei maʻu e faingamālie ke fai e vahevahe he ngaahi fakakaukau mahuʻinga ʻo e lēsoni ko ē ʻoku fai hotau tākiekina. ʻOku ke talanoa ko ē kimuʻa ke u tali e fehuʻi e ʻaho ni, ko talanoa ko ē ki he hiva foʻou fakatatau mo e faʻahinga ʻulungaanga pe ko e aʻusia foʻou ʻo e uike ke vahevahe ʻi Saione. ʻOku ou nofo au ʻo sio ki ʻanalaiso pē moʻui, ē? Kapau ko ʻetau moʻui ia he uike, ʻoku tau fakasio e fanga kiʻi meʻa foʻou ʻe kaunga lelei kia tautolu. Ka ke ʻilo pē ha taha taʻevekeveke ke fai mo aʻu ki he Sāpate. Ko e ʻuhinga ko e hiva foʻou ia ke tau talanoa ʻaki sai. Fakaofo lahi e ʻOtua. Ko e taimi ko e foʻi fehuʻi ko ē ʻoku ongo fakaloloma kiate au e fehuʻi ē, ʻEletā. He ʻoku pehē ni ʻa ena ke fehuʻi mai kiate au. Ko hai ʻa e kakai ʻoku taau ke nau hū mo lotu ʻi he ʻao ʻo Sihova? ʻA ia ʻoku mahino mai he fehuʻi ʻoku ʻi ai e kakai ʻoku ʻikai ke taau ia. ʻA ia ʻoku ua leva faʻahinga kakai ia. Ko e kakai ʻoku taau, mo e kakai ʻoku ʻikai ke taau. Pea kimuʻa ke ʻomai ha tali ki he fakakaukau, kuo u ʻosi nofo tailiili pē au ia. Koeʻuhi ko e faʻahinga fakahinohino ʻoku ʻomi he folofola, ke tau ʻilo ʻetau taau, pea tau vakai ki heʻetau taʻetaau. Ko e vahe ko ē he Saame, ko e vahe 15. ʻOku ʻomai ke tali ʻaki e fehuʻi ko ē ʻaho ni. Te u toʻo pē ngaahi veesi mei ai, nounou pē mo e Saame ko eni. Ka ʻoku ou loto au ke fakamahinoʻi e fakakaukau. Ko e vahe 15, ko hono fakahoʻata mai ia he tangata tohi Saame ʻa Teutalōnome vahe 6. Te u toki lau Teutalōnome vahe 6, veesi 6 ki he 8. Ka ko e fakahinohino eni. Hangē ni hano ʻoku ʻeko mai ʻa Teutalōnome vahe 5, ko Teutalōnome vahe 5, ko e hanga ia ʻe Mōsese ʻo toe fakamanatuʻi ki he fānau ʻa ʻIsileli e fekau ʻe 10. He ngaahi tohi ko ē ʻa Mōsese, ʻoku fakahoʻata ai e ngaahi tuʻunga ko eni ki he tokanga. ʻUluaki, ko e fono ʻa e ʻOtua, pe ko e fekau ʻe 10. ʻOku toe talanoa ki he ngaahi tuʻutuʻuni, pea mo e ngaahi fakamaau. Kātoa e ngaahi makatuʻunga ko eni, ʻoku fiemaʻu e fānau ʻa ʻIsileli ia ke nau tauhi mo tokanga ki ai. Pea ko e ngaahi fakalea ʻoku ngāueʻaki ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e fakalea ʻoku pehē. Ko ia ʻe tokanga ki he fono ʻa Sihova mo ʻene ngaahi tuʻutuʻuni pea mo ʻene ngaahi fakamaau, ʻe lelei ia kiate ia, pea mo e lauiafe ʻa hono hako. Masiʻi fanongo mai, masiʻi ke He fakaʻulia moʻoni, ʻoku ongoʻi kiate au ʻoku ou ʻamanaki au ia, ko e taumalingi mai ʻene ngaahi tāpuaki. Ko e hū ko ē ʻa Tēvita, ko e hū ko ē ʻa Saame, ʻoku talamai ʻe Saame ia, ko hai leva ʻoku taau. Ko hai ʻoku taau ke hū mo lotu ʻi he ʻao ʻo Sihova. Taimi ko ē naʻe folofola ʻa Sihova ki he fānau ʻa ʻIsileli ke nau haʻu ki he moʻunga Sainai. ʻA ē ko ē naʻa ne lau ai ko ē fekau ʻe 10. Talamai naʻa nau mate nautolu he ilifia. Mate ʻa ʻIsileli ia he ilifia. Pea nau fekau ʻe nautolu ʻa Mōsese, fanongo pē nautolu pea nau fekau ʻa Mōsese, Mōsese ʻalu pē koe. Ko e meʻa pē ko ē tala atu ʻe Sihova pea ke haʻu ʻo tala mai. He ʻoku ʻikai ke mau taau mautolu ke mau tuʻu he ʻafioʻanga ʻo Sihova. ʻI fanongo ai ki he Saame 15. ʻE Sihova, ko hai te ne nofo ʻi he fale fehikitaki? Ko hai te ne nofo maʻu ʻi he moʻunga māʻoniʻoni? Ko ia ia ʻoku ʻeveʻeva ʻi he angatonu. Wow. Tā ko e tangata mo e fefine ʻoku taau ke hū kia Sihova, ko e tangata pea mo e fefine ʻoku ʻeveʻeva ʻi he angatonu. ʻEletā mo e kau fanongo, ʻoku toutou fakahoʻata ʻa e ʻeva haohaoa mo e angatonu he fuakava motuʻa. Ko e ʻuhinga ia naʻe ʻalu hao ai ʻa ʻInoke kae sio he mate. ʻOku lēkooti he koeʻuhi naʻe angatonu. Ko e ʻuhinga naʻe fakamoʻui ʻa Noa mei he lōmaki. ʻOku lēkooti koeʻuhi naʻe angatonu. Ko e ʻuhinga naʻe hoko ʻa Siosefa ʻo tuʻu ki muʻa. ʻOku lēkooti koeʻuhi naʻe angatonu. Tā ko e kakai ʻoku taau ke hū he ʻafioʻanga ʻo Sihova ko e kau angatonu. Hoko atu pē ʻo pehē. Manatuʻi ko e fakalea ko e ʻeveʻeva angatonu. Ko e angatonu pē. Ko e ʻuhinga ʻeveʻeva angatonu, ko e ʻaho kotoa pē. Consistently, consistently. Pea hoko atu ʻo pehē. Pea ngāue ʻi he māʻoniʻoni, mo e lea ʻaki ʻa e moʻoni ʻi hono loto. Ko ia ʻoku ʻikai lauʻikoviʻi ʻaki hono ʻelelo ʻo fai kovi ki hono kaungāʻapi. Pe toʻo hake ʻa e lea kovi ki hono kaungāʻapi. ʻA ia ʻoku kovi ki hono mata ʻa e tangata fai kovi, ka kuo ne fakaʻapaʻapa kiate kinautolu ʻoku manavahē kia Sihova. ʻOku ne fuakava, pea kovi ai ia. Ka ʻe ʻikai liliu ai. Ko ia ʻoku ʻikai ʻange ʻene ngaahi paʻanga koeʻuhi ko e totongi. Pe toʻo ʻe ia ʻa e totongi ke fai kovi ki he māʻoniʻoni. Ko ia ʻoku ne fai ʻa e ngaahi meʻa ni, ʻe ʻikai ueʻi ia ʻo taʻengata. Ke mālie lahi. ʻA ia ko e hanga leva fakamaopoopo. He ko hono fakamaopoopo nounou ko ē ʻo e fehuʻi ʻoku ʻasi ʻa e tohi Teutalonome. Ko e tokotaha eni ʻoku taau ke hū he ʻafioʻanga ʻo e ʻOtua. Teutalonome vahe 6, veesi 4 ki he 6, ki he 8. ʻOku pehē. Fanongo ʻe ʻIsileli kia Sihova ko hotau ʻOtua, ko Sihova tafataha pē. Pea te ke ʻofa kia Sihova ko ho ʻOtua ʻaki ho loto kotoa, mo ho moʻui kotoa, mo ho mālohi kotoa. Pea ko e ngaahi lea ni, ʻa ia ʻoku ke fekau, ʻoku ou fekau kiate koe he ʻaho ni, ʻe ʻi ho loto ia, pea te ke fakaako ʻaki ia ʻi hoʻo fānau. Pea te ke talanoa ʻaki ia ʻo ke ka nofo ʻi ho fale, pea ʻo ke ka ʻalu ʻi he hala, pea ʻo ke ka tokoto hifo, pea ʻo ke ka tuʻu hake, pea te ke nonoʻo ia ki ho mata ko e fakaʻilonga. Pea ʻe hoko ia ko e pale he vahaʻa ho mata. Pea te ke tohi ia ki he ngaahi pou ho fale, pea ki ho ngaahi matapā. Fanongo, fanongo ʻe ʻIsileli. Ko e tangata mo e fefine ʻoku taau ke lotu pe hū he ʻao ʻo Sihova, ʻoku ʻeveʻeva faitotonu. Ko e hā e ʻeveʻeva faitotonu? ʻOku ʻofa ki he ʻOtua ʻaki e kotoa ʻene moʻui. ʻIkai ko e ʻofa pē. ʻOku ʻikai ke ngata pē fekau ia ke ke ʻofa pē koe lau hingoa mo au. Ka ʻoku ke akoʻi ia ki hoʻo fānau. ʻOku tau akoʻi e ʻofa ki he ʻOtua ki heʻetau fānau. Talamai ʻoku tau ʻai ia hotau nima, ko e fakaʻilonga. ʻOku tau ʻai ia hotau laʻe, ko e fakaʻilonga. ʻOku fokotuʻu ia he matapā hotau fale. ʻOku tau talanoa ʻaki heʻetau nofo. ʻOku tau talanoa ʻaki heʻetau ʻalu. ʻOku tau talanoa ʻaki heʻetau laka. ʻA e ʻofa ki he ʻOtua. Pea te tau taau ai, ko e ʻeveʻeva faitotonu ia, ke tau hū ki he ʻOtua. ʻOku toe pē mo e konga ʻe fakakaukau lau hingoa te ke tokoni mai ai. Ko e ʻuhinga ki he uho e māʻoniʻoni. Kiʻi talanoa mai ange fakakaukau ē. Mālō ʻaupito, ʻe Faifekau. ʻA e vahevahe ʻoku ke fai ki he konga ʻuluaki ko ē ʻo e ʻaho ko eni. Pea ʻoku tau monūʻia, tau ʻi ai pē faingamālie ke tau kau fakataha ʻi he hū pea mo e lotu kia Sihova. Tau tui ko e pekia ʻa Kalaisi, kuo ne hanga ʻo fakaʻatā e taha kotoa pē te ne tali ia ʻa e huhuʻi ko ia, ke faingamālie ke tau hū mo lotu ki he ʻOtua. Ko e fehuʻi ko ē ʻoku ke hanga ʻo ʻomai, ʻoku huluhulu mei he tohi ko ē ʻa Saame 24, veesi 3 ki he veesi 6, pea mo e Saame 101, veesi 1 ki he 3. ʻOku ou loto pē ke taki mai e mahuʻinga e fakakaukau ko eni ki he uho ko ē māʻoniʻoni pe ko e moʻui ko ia māʻoniʻoni. Ko e talanoa ko eni ko ē ʻa Saame, te u kamata mai mei he vahe 22, naʻe pehē ʻe he tangata tohi Saame, ʻE ʻOtua, ko e hā ʻoku ke liʻaki ai au? Ko e hā ʻoku ke mamaʻo ai mei he tokoni kiate au, pea mo e ngaahi lea ʻo ʻeku tangi? Tali leva he Saame 23, Ko hoku tauhi ʻa Sihova. Saame 22, Ko hota tauhi ʻa Sihova, he ʻikai te ta masiva. Te ne taki kitaua he ngoue ʻoku lau maʻuiʻui. Te ne taki kitaua he veʻe vai ʻoku tafetafemālie. Te ne taki kitaua he teleʻa ʻoku maluʻaki ai ʻa mate. Pea ka faifai ange kuo ta tō ki he kauvai ʻe taha, kuo ne teuteu ʻa e tēpile mahu pea maʻataua. Talaange leva ʻe Saame 23, ʻŌ, tā te u nofo au he fale ʻo Sihova ʻo lauikuonga pea taʻengata. Pea toki lea mai leva ʻe Saame 24. Saame 23, Tokanga naʻa ku fuʻu māʻolunga e meʻa ʻoku ke fakakaukau mo ke kakapa ki ai. ʻOku ke meaʻi ʻa e nofo ki he fale ʻo Sihova? ʻOku ke ʻiloʻi ia, Saame 23? Tali mai leva he veesi 4 ʻo e Saame 24, Nima maʻa mo loto māʻoniʻoni. Who has clean hands and pure heart. Ko e uho eni ko ē ʻo e loto māʻoniʻoni. Naʻe tali ʻaki, he ko e fehuʻi foki ia ʻo e veesi 3 ʻo e vahe 24. Ko hai ʻe ʻalu hake ki he moʻunga ʻo Sihova? Pe ko hai ʻe tuʻu ʻi hono potu māʻoniʻoni? Tali he veesi 4, Nima maʻa mo loto māʻoniʻoni. Ko e fakakaukau ko eni ko ē ʻo e loto maʻa, pure heart, pe ko e perfect heart, ʻoku haʻu mei he foʻi lea faka-Hepelū ko eni, ko e kakato, pe ko e completeness, wholeness. ʻA ia ko e talanoa ko eni ki he uho ʻo e māʻoniʻoni, ʻoku fiemaʻu ia ke tau haʻu kia Sihova wholehearted. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau haʻu kia Sihova half-hearted, pe ko e quarter-hearted. Fiemaʻu ke tau haʻu ki he ʻOtua ʻaki ʻa e loto ʻoku haohaoa, loto ʻoku ʻataʻatā, nima ʻoku maʻa. Ko e meʻa ia ʻoku fakaʻamu ki ai e ʻOtua. Ko e talanoa ia ki he uho ʻo e māʻoniʻoni. Pea toki tala mai leva ʻe Saame 101 veesi 1 ki he 3. ʻOku fuakava ʻa Tēvita mo fakahā te ne fai māʻoniʻoni. Ko e meʻa naʻe talaange ʻe Tēvita ki he ʻOtua. ʻE ʻOtua, te u fai māʻoniʻoni, pea ko e founga eni ʻeku fai māʻoniʻoni kiate koe. Ne pehē veesi 1, te u hiva ʻaki ʻa e ʻaloʻofa mo e fakamaau. ʻE Sihova, te u hiva kiate koe. ʻIkai ngata ai, talaange ʻe Tēvita, ko e meʻa eni te u lava ai ʻo fai māʻoniʻoni kiate koe. Te u fai fakapotopoto ʻi he hala haohaoa. Fakapapālangi, I will behave wisely in a perfect way. Te ke hāʻele mai ʻafē kiate au? Lolotonga ʻeku tatali ki hoʻo hāʻele mai kiate au, te u ʻeveʻeva ʻi hoku fale ʻi he loto haohaoa. I will walk within my house with a perfect heart. Ko e fai māʻoniʻoni eni, talanoa kia Tēvita. Pea ne toki pehē leva ʻe Tēvita he veesi fakamuimui, ʻe ʻikai te u tuku ha meʻa kovi ʻi hoku ʻao. ʻOku ou fehiʻa ki he ngāue ʻanautolu kuo nau afe. Pe ko kinautolu ko ia kuo nau tō mamaʻo pea meiate koe. ʻE ʻikai pipiki ia kiate au. Ko e fai māʻoniʻoni eni. Pe ko e uho eni māʻoniʻoni ʻoku tala mai ʻe Tēvita. Tau hiva ʻaki e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua. Tau hiva ʻaki ia ʻi he ʻaho kotoa pē. Tau fai fakapotopoto. Behave wisely in a perfect way. Pea lolotonga ʻetau fou he faingataʻa mo ʻetau tatali ki he foki mai e ʻEiki, fiemaʻu ke tau walk within wherever we are with a perfect heart. Mo e loto ʻoku pure, loto ʻoku haohaoa. ʻOku ou tui pē faifekau ʻoku fakalavelave atu mahalo e tali ki hoʻo fehuʻi ka ʻikai pea ke toki fakaloloto mai e fakakaukau ko ia, ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku talanoa ʻa Tēvita, pea talanoa ki ai e Saame 24, ki he nima ʻoku maʻa, pea mo e loto ʻoku māʻoniʻoni mo e loto ʻoku haohaoa. Ka ke toki fakaloloto mai ʻi he konga ko ia ka ta hoko atu ki he ʻaho Pulelulu ʻoku pehē: Fakahā hono nāunau ʻi he lotolotonga ʻo e ngaahi puleʻanga. Declare his glory among the nations. Kātaki faifekau ka ke talanoa mai ange ki he ngaahi fakafōtunga ʻoku fai ʻi he taimi ʻoku tau hū, pe ʻoku tau lotu ai kia Sihova. Mālō. Fakafetaʻi pē ki he ʻEiki, he toe faingamālie ko ia, ko e talanoa ko ē ʻo e ʻaho ni, ko e Saame 96. Pea te u toʻo nounou pē fakakaukau ʻe Leta kae tuku atu ke toki hanga fakapalāleliʻi ange Saame 96 mo Fakahā. Ka ʻoku ou loto, ʻoku ʻi ai e meʻa lalahi ʻe fā. He ʻoku ʻomai he Saame fakakaukau ko eni ʻoku talamai, ʻa ia ko e fehuʻi ke ʻomai. Ki he fakafōtunga ʻoku tau fai, he taimi ʻoku tau hū ai ki he ʻOtua. Ko e veesi ʻuluaki ko ē mo e ua ʻo Saame 96. Pea ko e ʻuluaki fakafōtunga pē eni ʻoku totonu ke fai heʻetau hū ki he ʻOtua. Ko e fakahikihiki. Fiemaʻu ke tau ʻiloʻi ʻa e tuʻunga ko ē ʻoku tau ʻi ai. Ko e ʻilo, ko e fakahikihiki ʻoku ngāueʻaki ia ki heʻetau ʻiloʻi ko hai tautolu. Mo e tokotaha ko ē ʻoku tau hū ko ē ki ai. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku tau conscious he taimi ko ē ʻoku tau ʻalu ai ko ē ki ha taha māʻolunga, ʻoku tau punou, ʻoku tau kiʻi punou ki he tokotaha ko ia, ʻoku tau kiʻi fakaʻapaʻapa ki he tokotaha ko ia. Pe ʻoku tau fai pē tautolu ko e ʻulungaanga maheni. However, pe ko e hā e ʻuhinga ʻoku tau fai ai, ʻoku ʻuhinga ia ʻoku te ʻiloʻi e tuʻunga ʻoku te ʻi ai. ʻOku māʻolunga ange e tokotaha ko ē ʻoku te fakaʻapaʻapa ki ai, ʻiate kita. Talamai he Saame, ko ʻetau fakafeangai ko ē kia Sihova, ʻuluaki maʻu pē, ko ʻetau fakahikihiki. Saame 96 ʻuluaki pea mo e ua. He tolu ʻo e Saame ʻoku ne hanga ʻo veesi tolu ʻoku ne talamai fakakaukau ko eni. Ke tau hū he angalelei mo e manavaʻofa. ʻOku ʻikai ke u ʻilo pe ʻoku fenāpasi fēfē, fiu ano fakakaukau pe ʻoku fenāpasi fēfē ʻa e haʻu ki he lotu mo e ʻikai ko ē ke te. Lo e faʻahinga haʻu ki he lotu, haʻu ʻita pē mei ʻapi. Haʻu pē fakafulofula, ʻosi fakafulofula holo pē ia he taʻu ngutu pea. Pea hangē ko ē, ʻoku fiu ano fakakaukauʻi. Manatuʻi ko e fehuʻi talamai, ʻe fēfē ʻetau hū ke fakafeangai ki he ʻOtua. Talamai tau haʻu he angalelei. ʻOsi ʻetau fakahikihiki, tau angalelei. Pea tau angaʻofa. Haʻu koe mo hoʻomou ʻapi ʻoku ke ʻita ho mali pe ko hoʻo fānau, pea lea atu ha taha ʻi ʻapisiasi pea te fua ia hia koe hoʻo ʻita au. Sike mālie e akonaki ʻoku fai he Saame. Pea ʻikai ke ngata pē ai, talamai he veesi 8. ʻOku mahuʻinga ke ke haʻu ki he ʻOtua mo hoʻo meʻaʻofa. Tuʻunga ia ʻe tolu ʻoku ou toʻo ko ē mei he Saame 96. Fakahikihiki, angalelei, manavaʻofa, pea haʻu mo e meʻaʻofa. Ko e tolu ia. Teʻeki ke u aʻu ki he fā. Ka ko e tuʻunga fā ʻoku ou felāveʻi ki ai. ʻA ia ko ʻetau ō mai ko ē ki he lotu, ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia heʻetau, ʻe Leta, heʻetau ō mai ki he lotu. Mālie lahi ʻaupito, ʻaupito. Talu ʻeku tupu hake ʻaku mo ʻosi anga au, ko hoku anga maheni au. He ko e meʻa naʻe fai heʻeku faʻē ʻi heʻemau tupu hake. Kuo pau pē ke tufatufa, kapau ʻe maʻu ha kiʻi sēniti. Kuo pau ke tufatufa mai ʻemau kiʻi meʻaʻofa ke mau ʻalu mo he Sāpate. Ko e meʻa ia taimi ko ē ʻoku hala ai, meimei mā au ia he ʻalu ki he lotu. Ka ko e meʻa eni ʻoku ou mālieʻia, ke ʻilo ʻe sio ko ē ki heʻetau lotu he taimi ni. Ko e taimi ʻoku tānaki ai e meʻaʻofa. ʻIkai ke toe ha kiʻi koini hono fakasio ke lī ia maʻa e ʻEiki. ʻOku ʻi ai e fanga kiʻi kulupu lilio ʻoku ou kau ai ʻemau faiʻanga lotu. ʻOku mālie ia lahi ʻaupito ʻaupito. Kuo pau ke u feinga au he lī e uike kotoa pē ke maʻu paʻanga 100 ke u feinga ʻo lī. Fiu hano fakakaukauʻi pe te u feinga pehē ke u ʻalu ʻo lī haku paʻanga 100 ʻi falelotu he taimi ʻoku ou ʻalu ai ki he lotu. Masiʻo. Fiu. Kapau he ʻikai ke ʻi ai ha kiʻi koini ko e tola ʻe 5 ko ia kuo fakasio ko ē ke lī he lotu. ʻOku felālāveʻi ʻetau, ʻa e meʻa ko eni ʻoku ui ʻe he Saame. Fakahikihiki e ʻOtua, ko haʻu ki Saione ke fakahikihiki e ʻOtua. Ko haʻu ki Saione haʻu he angalelei mo e angaʻofa. Pea ʻoua naʻa ke haʻu mola. ʻOua naʻa ke haʻu mola ki he ʻOtua. Ko e fā, kamata mei he veesi 8 he 96. ʻOku talanoa ia ki he fakafeangai ʻo e ʻevangeliō. Ko ʻetau haʻu ki he lotu, ke tau fakamoʻui ai mo kinautolu kehe. Fakafounga ʻetau ʻilo ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Hangē ko ʻenau lave ki ai ko e nounou pē toʻo e fakakaukau ko ē ʻa e ʻeletā ka ʻoku ou loto ke hanga ange ʻo ʻomai ha fakapalaleli ange. ʻOku ʻi ai nai ha palaleli ʻe 96 ʻo e Saame, mo e tohi ko ē Fakahā. ʻI talanoa mai ki ai. Mālō ʻaupito, Faifekau. Hono vahevahe mai e konga ʻuluaki ʻo e fakakaukau ko ia. Pea, ko e tali ko ē ki hoʻo fehuʻi, ʻio, ʻoku palaleli, ʻoku ʻi ai e palaleli ʻa e Saame 96 pea mo e tohi ko ē Fakahā. ʻOku tau sio ai ki he mālie ko ē anga e tohi e folofola, ʻa e ʻikai fepakipaki e folofola, ka ʻoku nau ʻomi pē e fakakaukau tatau ki he ngaahi meʻa mahuʻinga kuo fakataumuʻa ki ai hono tohi e folofola. Tohi ko ē Fakahā vahe 14, ʻa ia ko e, ʻoku talanoa foki ʻa Fakahā 14, mo tolu te mo meaʻi, ko e pōpoaki eni ʻa e ʻāngelo ʻe tolu, ʻa ia ko e Fakahā vahe 14, veesi 6 ki he veesi 12, ʻoku ʻi ai e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. Ka ko e veesi 7, ʻoku pehē. ʻO ne pehē ʻaki ʻa e leʻo lahi, manavahē ki he ʻOtua, pea ʻatu ʻa e fakamālō kiate ia. He kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Ko e meʻa ʻoku loto ke fakamamafa ai, ʻa e fakakaukau ko eni, talamai kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau, pea ko hono ua, pea hū, ʻa ia ko e worship eni. Kiate ia naʻa ne ngaohi ʻa e langi, mo e māmani, mo e tahi, mo e ngaahi matavai ʻo e ngaahi vai. ʻA ia ko e Saame 96 hangē ko ē naʻa ke lave ki ai, ʻoku ʻi ai kotoa ʻa e ngaahi fakakaukau ko eni ʻoku ʻomai he tohi Fakahā vahe 14 veesi 7. Ka ko e veesi 9, ʻoku pehē veesi 9. Lotu kia Sihova. ʻOku tatau eni pea mo e hū ko ē ʻoku talanoa ki ai e veesi 7 ʻo Fakahā vahe 14. Lotu kia Sihova ʻi he teunga matamatalelei ʻo e māʻoniʻoni. Mou manavahē ʻi hono ʻao ʻa māmani kotoa pē. Talamai leva he veesi 10. Mou pehē ʻi he ʻao ʻo e hiteni ʻoku pule ʻa Sihova, ʻe fokotuʻu maʻu foki ʻa māmani pea ʻikai ngāueue ia. Te ne fakamaau ʻa e kakai ʻi he māʻoniʻoni. Talamai he tohi ʻa Fakahā, kuo hokosia ʻa e feituʻulaʻā ʻo ʻene fakamaau. Ko e fakamaau ʻa e ʻEiki kuo ʻosi lolotonga hoko ia he taimi ni, ʻa e fakamaau ʻa e ʻEiki fai ki heʻene kakai. Talamai leva he veesi 11. Tuku ke fiefia ʻa e ngaahi langi, pea nekeneka mo māmani, tuku ke ʻuʻulu ʻa e tahi mo hono fonu ʻo ia, ke fiefia ʻa e ngoue mo e meʻa kotoa pē ʻoku ʻi ai, pea ʻe toki fiefia ʻa e ngaahi ʻakau kotoa pē ʻo e vao. ʻI he ʻao ʻo Sihova, he ʻoku ne hāʻele mai, he ʻoku ne hāʻele mai ke fakamaau ʻa māmani, te ne fakamaau ʻa māmani ʻi he māʻoniʻoni mo e kakai ʻi heʻene māʻoniʻoni. Ko e fakamatala e veesi ko natula ē. Ko natula ē talamai, kuo nau fiefia. Kapau ko natula ē fiefia, fēfē kitaua? Ko e tumutumu kitaua, pea naʻe ngaohi kitaua he ʻīmisi ʻo e ʻOtua. ʻOku fiemaʻu ke ta fiefia. ʻOku ʻi ai ʻetau hiva chorus ʻoku pehē, "Let us rejoice and be glad in it." ʻOku fiemaʻu ke tau fiefia, ko e meʻa naʻa ke vahevahe ki ai Faifekau he tau ō ko ē ki Saione. Fiemaʻu ke tau fiefia, tau hiva fakafetaʻi ki he ʻOtua. Pea ʻikai ngata ai, ko e ongoongo lelei eni ʻa e talamai, fakafiefia ki he kakai ʻOtua, he taimi kuo vave ke foki mai ʻOtua, ke ʻave ʻene kakai ki ʻapi. Ka neongo ʻoku lolotonga fakahoko ʻene fakamaau, ka ko e ʻaho ko ē ʻene foki mai, ʻoku totonu ko e ongoongo fakafiefia kia koe pea mo au. He ko ʻene haʻu ia ke fai mai e pale fakamaau totonu. Ko e taimi ko ē te ʻalu ki he fale hopo, ʻi māmani ʻoku te tailiili, te manavasiʻi, tautefito kapau ʻoku te halaia. Pe ko e hā e tautea ʻe ʻomai he fakamaau kia kita. Ka ko e teu ko eni ʻe foki mai e ʻEiki pea ʻoku lolotonga fai ʻene fakamaau, kapau ʻoku ta tali ʻene huhuʻi, ta kau taua he fiefia, ke fai mo foki mai e ʻEiki ke ʻave ʻa taua ki ʻapi. Te ke kau nai he fiefia ko ia? Pea ko e ongoongolelei ko eni ʻoku talanoa ki ai e pōpoaki ʻa e ʻāngelo ʻe tolu. Ko e ongoongolelei taʻengata ko eni fiemaʻu ia ke talaki ki māmani. Hangē ko e ʻulu ʻo e ʻaho ko eni. Fiemaʻu ia ke ʻilo ʻe he taha kotoa pē. Te ke kau koe pea u kau au ʻi hono ʻave e pōpoaki ko eni ke aʻu ki māmani. Faifekau, ta aʻu mai ki he konga fakaʻosi e akoʻanga ʻo e uike ko eni, ʻi he ʻaho Tuʻapulelulu, ʻoku pehē hono fakalea. ʻI he taimi ʻoku ʻikai fiefia ai e ʻOtua ʻi he ngaahi feilaulau. When God does not delight in sacrifices. Kātaki faifekau, ka ke talanoa mai ange ki he feilaulau ʻoku ʻikai hōifua ki ai ʻa Sihova. Mālō. Te nounou pē mo e fakakaukau ko eni ʻEletā. ʻOku very specific ʻaupito, ʻaupito ʻa e meʻa ʻoku ʻikai ke hōifua ki ai ʻa Sihova. Ko e foki ko ē ki he tohi ʻa ʻEkisotosi. ʻOsi precise ʻa e fakahinohino ʻoku ʻomai ʻe he ʻOtua kia ʻĒlone pea mo hono ngaahi foha, ke tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ko eni e founga te nau fai ʻaki e feilaulau. Ko e ngaahi konga kehekehe ʻo e feilaulau makatuʻunga he fakahinohino ko ia, feilaulau tūtū ia. Ke hōifua mai e ʻOtua kiate kinautolu. Toe kiʻi loloto ange hono ʻomai ko ē he Saame. Ka ʻoku ou loto pē ke u toʻo pē Saame 51. Lahi e ngaahi Saame ʻoku talanoa mai ke fai ki ai e talanoa. Saame 51. Te u lau mei he veesi 16 ki he veesi 19 ʻoku pehē hono lau. He ʻoku ʻikai te ke finangalo ki he feilaulau, koeʻuhi ke u ʻatu ia. ʻOku ʻikai te ke fiemālie ʻi he feilaulau tutu. Ko e ngaahi feilaulau ʻo e ʻOtua, ko e laumālie mafesi, ko e loto mafesi mo mafofoa. ʻE ʻOtua, ʻe ʻikai te ke manukiʻi. Fai lelei ʻi ho finangalo lelei ki Saione, ke ke fokotuʻu hake ʻa e ngaahi ʻā ʻo Selusalema. Pea te ke fiemālie ʻi he ngaahi feilaulau ʻo e māʻoniʻoni, mo e feilaulau tutu, mo e ngaahi feilaulau tutu kotoa pē, pea te nau toki ʻatu ʻa e fanga pulu ki hoʻo feilaulauʻanga. Kimuʻa ko ē ke tau haʻu ko ē ʻo ʻomai feilaulau tutu, practical. Kimuʻa ko ē ke practical ko ē ʻetau feilaulau. Meʻa ni ʻoku tala mai he ʻOtua. ʻOku ou hōifua au kimuʻa hoʻo feilaulau ki he laumālie mafesi mo e loto ʻoku mafofoa. ʻEletā, haʻu ʻaki kia Sihova. Feilaulau ʻoku fiemaʻu taha ʻe Sihova. Ko ha laumālie ʻoku mafesi mo e loto ʻoku mafofoa. Fehuʻi fakaʻosi e ʻaho ko ia, ʻEletā. Talanoa mai ange ki he fakatokanga ʻa e ʻEiki, felāveʻi pea mo e lotu. Te u hoko atu pē faifekau he meʻa naʻa ke talanoa mai ki ai. ʻA ia ko e feilaulau ʻoku ʻikai feʻunga pē ia ʻiate ia pē. Ko e meʻa naʻa ke lave ki ai. ʻOku ʻikai fiemaʻu ʻe he ʻOtua e feilaulau, kapau ko e tokotaha ʻoku ne fai e feilaulau, ʻoku teʻeki ke fakatomala ia. Pe ko e tokotaha ʻoku ne fai e feilaulau, ʻoku kei nofo pē ia ʻo tāufehiʻa ki hono kaungāʻapi, pe ko hono kaungā fononga. Pea neongo ʻoku ʻikai ke toe fai ʻa e feilaulau ʻaki ʻa e monumanu, hūfanga he fakatapu, he ngaahi ʻaho ni. ʻOku fakangata ia ʻe Kalaisi. Ka ʻoku tala mai ʻe Paula ʻia Loma vahe 12 veesi 2. Ko eni ʻe kāinga, ʻoku ou kole kiate kimoutolu, ko e meʻa he ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu homou sino ko e feilaulau moʻui, mo māʻoniʻoni, mo lelei ki he ʻOtua. Foʻi meʻa lalahi ʻe tolu tala mai ʻe Paula. Hotau sino ko e feilaulau moʻui, feilaulau māʻoniʻoni, mo lelei ki he ʻOtua. ʻA ia ʻoku talanoa ʻa Paula ki he fakakaukau ko eni, ko ʻetau feilaulau ko eni, ko e feilaulau ʻi hotau taimi, feilaulau ʻi hotau talēniti, feilaulau ʻi hotau ʻulungaanga, feilaulau e foaki fakalaumālie ʻoku ʻomai kiate kitautolu, aʻu ki heʻetau koloa ʻoku tau maʻu, pea mo ʻetau moʻui hono kotoa. Tala mai Sione vahe 4 veesi 23 ki he 24, tau hū kiate ia, pe ko hono ʻuhinga tau lotu, worship ki he ʻOtua, ʻi he laumālie pea mo e moʻoni. ʻA ia ʻoku talanoa ʻa e moʻoni ko eni, pe ko e truth ko eni, ʻoku fiemaʻu hotau loto ke in harmony pea mo e ʻOtua. Fiemaʻu ke in line hotau loto, mo ʻetau fakakaukau, mo ʻetau moʻui kotoa, pea mo e ʻOtua. Pea ko e meʻa naʻa ta talanoa ki ai ʻanenai ange, fekauʻaki pea mo e perfect heart, pe ko e pure heart. ʻOku fiemaʻu ia ke ta maʻu e loto hangamālie. Hangē ko ē naʻa ke talanoa ki ai, kapau te ʻalu ki he lotu he Sāpate kuo te ʻita kita ha meʻa. Maʻu sai ke te nofo ʻi ʻapi. Pe te te haʻu ʻo nofo he keiti ko ē falelotu ke te loto lelei pea te toki hū ki loto, ē. He ʻoku taʻeʻaonga e feilaulau ia kapau ʻe ʻikai maʻu e laumālie ko ē moʻoni. Talanoa ki ai ʻa Mātiu vahe 5 veesi 23. Kapau ʻoku ke haʻu mo ho meʻafoaki ki he ʻesi feilaulau, ka ʻoku ke koviʻia ho kāinga ʻia koe pe ko ha taha. Talamai tuku e meʻafoaki ka ke ʻalu ʻo fakalelei pea ke toki haʻu ʻo fai hoʻo foaki. Pea ʻoku toe ʻomai pē ʻe Sīsū, hanga ʻe Sīsū ʻo toʻo mai e kouti meia ʻĪsaia. Mātiu 15 veesi 8 ʻoku ne pehē: ʻOku ʻunuʻunu mai e kakai ni kiate au ʻaki honau ngutu, ʻo fakaʻapaʻapa kiate au honau loungutu, ka ʻoku mamaʻo honau loto ʻiate au. ʻA ia ʻoku moʻoni eni e kananga ko ē ʻatautolu, ʻoku fakatapu ʻoku ʻikai ke tatau e tuhu mo e ngutu. Ē? Foʻi hekesi pē mo kote, fakamatamata-lelei atu, fakalinga-lelei ki he lotu. Ka hili ko ē ko e fuʻu loto ia mo e fakakaukau, ʻoku ʻikai ke hoa ia pea mo taau. Ko ʻetau lotu mo e hū ki he ʻOtua ke fai ʻi he laumālie totonu mo e moʻoni. Sione 14 veesi 6, talamai ko ia, ko Sihova, ko Sīsū, ko ia pē hala, moʻoni pea mo e moʻui. Kāinga, ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau pehē kuo feʻunga ʻetau lotu. Pea ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻoku tau pehē kuo feʻunga ʻetau ʻilo ko ia ki he moʻoni. Pea tau pehē kuo tau ʻilo e folofola pea kuo feʻunga ia, ʻikai. Tau hū mo lotu ki he ʻOtua 24/7. Pea ko e ʻuhinga eni ke tau lotulotu pē, kuikui ʻo lotu pē he taimi kotoa pē. ʻOua naʻa tuku e moʻui lotu ha taimi. ʻAi ke hoko ia ko hotau ʻulungaanga, ko e meʻa ke tau moʻui ʻaki. Faifekau, kātaki, ʻe tuku atu e faingamālie fakaʻosi kia koe, ke ke fai mai pē ha fakamāʻopoʻopo, pea ke fakaʻosi mai pē ʻeta akoʻanga ʻi he houa ni. Mālō. Mālō ʻaupito, ʻEletā. Fakakoloa lahi ʻaupito kiate au, kuo ʻosi mohu tāpuaki au. ʻOku tokoni atu au ke fakaʻosi ko e lēsoni, kiʻi tānaki vave pē ki hoʻo fakaʻosi. Loma 12 veesi 1 pea mo e 2. Ko e fakafetaʻi eni pea mo e lotu. Ko eni ʻe kāinga ʻoku ou kole ai kiate kimoutolu, ko e meʻa ʻi he ngaahi ʻaloʻofa ongongofua ʻa e ʻOtua, ke mou ʻatu homou sino ko e feilaulau moʻui mo māʻoniʻoni, mo lelei ki he ʻOtua, ʻa ia ko e ngāue ʻoku taau mo kimoutolu ke fai. Ko e lotu ia. Veesi 2. Pea ʻoua naʻa fakatatau ʻa kimoutolu ki he māmani, ka ke mātuʻaki liliu ʻa kimoutolu ʻi he fakafoʻou homou ʻatamai, koeʻuhi ke mou ʻilo pau ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua, ʻa hono lelei, mo hono ʻaonga, mo hono haohaoa. Ko e fakafeangai ia ke tau fai ʻi he fakafetaʻi ki hotau ʻEiki, ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, tangata ko e meʻa vaivai, fakaʻuhinga ʻoku ʻikai feʻunga, ka ko e tataki ke fakaʻotua. Momoi atu ʻa kimautolu ʻoku fanongo, fai teunga muʻa hoʻo mahino ʻi homau loto. Fakalava he ʻAfiona ia ʻoku taʻemalava he ongo tamaioʻeiki ke fakahoʻata. Fakaaʻu he ʻAfiona ia ʻoku taʻemalava ke fakaaʻu. Pea folofola ho Laumālie ki he loto kotoa pē ʻoku nau fanongo he ope, ke tākiekina e lēsoni e ʻaho ko eni. Tāpuekina mai ʻa kimautolu, maluʻi ʻemau moʻui, fakamolemoleʻi ʻemau ngaahi angahala, ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, mālō atu Faifekau e maʻu taimi ke fai hano vahevahe folofola uike ni. ʻOku fakamālō atu kiate kimoutolu mou meʻa mai ki heʻetau ako folofola uike ni. Tau atu pē e fakaafe ke mou meʻa mai he taimi tatau ʻi he uike kahaʻu. Mālō ʻaupito, tuʻa ʻofa atu.